King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging ko po sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, anpon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko pungi ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa. Jay and Charmaine Between, Marvin Sharon, Clarence Justin De Jesus, Irene Cruz, Carhen Cruz, Milet Regalado, Cathy, Jessie, Jade Charm, Junjun, MJ, Manlulu Family, pamilya ng Apungading, Ariel Sangrila Gilas, and Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Frederick and Jane Castro, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine Carissa Marie Bisda. Para king malagwang kapaldanandi, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungaw, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Ofstein, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozo, Henedina Between, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Gonlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus Anyoli Tayag, Patrick Sahagun, Aprilin Antonio, Tita Gozum, Raymond Caballa, Rosa Ginto, Chodora Makaspak, Manuel Bustamante, Kuring Enriquez, Iluminada Bautista, Wilfredo Alex, Ricky Lusong, Lizelle Danan, Let and Seng Kauleng, Alma Tuanyo, Rolando Aquino, Mirna David, Einstein, Ida Rogel David, Ling Tuanyo, Edwin Sarmiento, Victoria Torres, Romulo David, Froilan Domingo,
Jessie Rodriguez, Nora Manlulu, Beng Leonardo, Julieta Muñoz, Cristel Ayala Alvero, Froilan Domingo, Feliciano Castro Jr. Para king kapayapan ding Kaladwadi, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edelberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess Mariano, Lourdes, Christian, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Maria, Salvador, Josefa, Fernando, Alfredo, Rosalina, Renz, Ben, Pedro, Paula, Rico, Pining, Angelina, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Ray, Elena, Ruben Sr., Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Primo, Crisanta Roxan, Zenaida Tiamson, Grace De Leon, Engracia, Marain, Alexander, Belen, Silverio, Valentino, Romeo, Ricardo, Pablo, Janice, Janet, Edgar Garcia, Edward Roque, Roel, Milet, Mulu, Side, Pasensya, Godofredo, Alejandra, Eleanor, Zenaida, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Lito, Ben, Tina, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Let, Restituto, Gatus, Raul Betwin, Ramier, Edwina, Tatang Bandong, Florentino Sibong, Francisca, Antonio David, Jacinto Jr., Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio Jose, Irene, Isaac, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Feliciano Sr., Modesta, Erlinda, at ding hanggang Kaladwak yung purgatorio, lalong-lalo na detangala ng makaga nakakarela. King laginingig pang paninganak, paning banalay Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Dios, ating pamakyago ng banalay Espiritu, manatili kay kaingan sablam. At kaya kan timurin. Kapatad ban kanita karapat dapat ang magmasusi kariting banala misteryo, ganakanta lang yan isisyan, ding kay katamong kasalanan. Ginu ikaing ukom ning meto sikluban, ginu pakalulo. Ginu pakalulu. Ginu ikang minatad bayong biye, king meto ketawan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginu iking dalan, amit mong grasya at katutuan, ginu pakalulo. Ginu pakalulu. Ing Diyos sa may payang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa da rin kasalanan tamo, idala na katangan sa naking biye, alalangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ikpami, sibol ding pamisan metong at lugod,
Gawan me ing tapat mong balayan, metong king pusot kay sipan, baning Santa Iglesia mo, ngayaking matikding pamitatambayan, matatag king pamipasyag ng kasalpantayanan, at panatag king kayang pamisan metong. Itiaduan mi, king kapamalatan ng Kristo, ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Tobias. Menamdaman, emunanu, itobit, mengisnaway ang salda, at menangis, at pigmulani iting panalangin, at tagulede. Makatuliran ka, O Ginoo, at makatuliran in sablang dapat mo, ding sablang dalan mo, grasyal at katutuan, at ika ing ukum ning meto sikluban. Ulinita, O Ginoo, ganakan mo ko at lunusan, emo ko paparusan, pauli ring kakong kasalanan, o pauli ning kakong kamangmangan, o pauli ring karing kanakong pipumpunan. Ampat mi kasalalaki ka, at ding kautusan mo, lebagandala, inyape pabren mo kaming libanda, mga bihag at pamatera, paniran, pikalyan at palmuran, karimbansa nga ke kami mong piyugsyanan. Dapot maulalat tutu, ringke kang kayatulan, neng paparusan mo ko, agpangking pangaing tuliran da, ringka kong kasalanan, at detang karingka kong pipumpunan. Emila tiparan dingke kang kautusan, ni mi biye-biye, mit mong katapatan, kingke kang arapan. Inyangeni, kaku mudaptan, insabla mong kaburian, ikatula ko ng warit ke kanang angwan, ining biye ko, kingyatong karinan, at ibalik mo na ako, king gabon kong penibatan. Uling mayap pang epalak, ing matena ko, kesa king magluid pa ing biye ko. Mimura kong alang kasangkan-sangkan, at daralanan ko, indusang sari beyatan. O Ginoo, panayan ko na ing atol ay saldak mo, ban kaniting kaligaligan, anguan mo na ako, pabren mo na akong muli, kingalanganga kong karinan. O Ginoo, emusapay gulutan, uling mayap pang epalak, ing matena ko, kesaking lambayan pa, ining biyeko. Busal ni ngalang lunos sa kasakitan, sewan ko ng binang daramdaman, ingka ko, bubuntong ding kamuran. Milyari kanita muring aldong ita, king Isara, anak ng Raquel, amenuknangan karing ekbatana, ning midya. May karandamyan namang kalibakan king metong karing babaeng alipanang tatang na. Sukat yang abalo king pitunong lalaking peki kasalana. Dapot pawanongan pamaten, asmodeong pekamarok diling demonyo. Mituki-tukinongan pemate, bayura ikwang mekasiping kang sara, anting asawa na. Ingalipan a babae nga ng sinabi, wa ika mismo ing makamate karing kakasalan mo. Pito na lang lalaking ke kasal mo, at metong man, ala ka pang aswertian. Paulinamo ning mga matelangan ding ke kasal mong lalaki, esangkan amatulid, yan para ikami ing pasakitan mo. Bat emo damayan,
at paimate na ka naman. Kanito, aligtasan mo na mo ing tagal, king metong mumang ayanak mo. King aldong ito, mesendakay saro, kinyakyo, at meni king kwarto ng tatang na. Nasana ing magbitkiyo, dapot nga ng mekapibala. Itatangku, yaing mi pamarsalanan. Poto, sabyan da pakeyo, kabubugtungan niyang anak mong babae, at liguran meng emunano. At ngeni, binitkina ingkeyang sarili, paulinamo ning lumbe. Nung daptan kuini, misalbagyak kamarinayan itatangku, at panandama ng emunano, at marahil kingkeyang ketwan, malaus ng ikadulong, king karinan daring mete. Masanting po, eko na babalaw sim pamagbitki po, nune, sukat kong aduan king ginu, ing kwanana na, ing dieko, bana akong mate, at ena ko damdam pang aliwang kalibakan. Inyame na langin niyo, magkapo, yatakde ing lele ng awang, ing panalangin dare pingadwa katao, miyagnan, meramdam, king arapaning kaligayaning Diyos, at Rafael, mituburan niyang magdalang kapaldanan, karelang adwa. Ing amanu ning Ginu, Salamat King Diyos. ung pakibatamu. Ikaw, Ginoo, ingka kong pagdulapan. O Diyos ko, ikaing kakong panaligan. Emusa pabustan, ing sambutan dako, ring kakong kasalang. Dingke ka manalig, ela tanggap kabiguan, ing kabiguan, bukod mong daratang, karetang keka, alang katapatan, pakibat po. Ikaw, Ginoo, ingka kong pagdulapan. Ginu, kaku iturumula kekang dalan, iturumula kaku ring kekang tuntunan, iturumo ko at tayran, king kekang katutuan, uling ika, ing kakong Diyos at kaligtasan, pakibat po. Ikaw, Ginoo, ingka kong pagdulapan. O Ginu, ganakan mo, lugod mong ekukupas, akyeta pang minuna, kekanang pisyag. Kalingwan mo no sa inggewa kong kasalanan, uli na ning wagas alugod mo, o Ginu, pakibat po. Ikaw, Ginoo, ingka kong pagdulapan. Mayap yung Ginu at makatuliran, tuturune ing tune dalan, karing makasalanan. Paralanala ring magpakumbaba, king dalaning katuliran, karelo tuturune ing tune dalan, pakibat po. Ikaw, Ginoo, ingka kong pagdulapan. Talakad ka. Inginu manatili ake kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ko, Ginoo. Ating mapilan na sa Duseyo, alinapit kang Jesus. Ding sa Duseyo, ilaring sa alang pamanyubling niye. Maestro, ngara, ginawa yung kautusan ni Moises para kay kami. Antiya kaniti, nung mateng metong lalaki, at emi ka anak king asawang likwana, ing kapatad ng lalaki, kailangan ing pakikasalane, ing mebalu, ban mi ka anak la, para king mete, ating pitong mika kapatad alalaki, may kasawi yung pangane, at mete yung alang anak, kesal nening kadwang pangane, ing may balong babay.
At meteya naman alang ayanak. Makanyan mo naman ing depatan na ning katlo at ding mitugi-tuking mika kapatad. Ay asawa na langan niting babae ring 7 mika kapatad at mete lang kayanak kaya. Katataw yan, meteya naman ing babae. Ngeni, nino kareting 7 ing kilalana ng asawa ning babae king aldo ning pamanyubling niye. Antina ning ayasawa rengan. Nga nang mekibat Jesus karela, magkamali kayo. Balo yun nung bakit? Eyo labalo ring kasulatan ning upaya na ning Diyos. Uling kingaldo ning pamanyubling miye, ni karing lalaki, ni karing babae, ala ng pamyasawa, maging antilang anghel ning banwa. Tungkol naman king pamanyublirang miye, ring mete, eye pawariya ba sa king libro ng Moises, ing itang dake, babanggit king milalablab at anaman ang mababa? Makasulat ka rin ing sinabi na ning Diyos kang Moises, ako ing Diyos ng Abraham, ing Diyos ng Isaac, at ing Diyos ng Jacob. Inya magkamali kayo. Ing Diyos, ere Diyos ding mete, nune ring mabye. Ing may pabalita ning Ginoo. Kapurian kekaw, Kristo. Maya pa sisilimpo kay kayungan. Kini pong dimdamtamong ebanghelyo, ding Saduceo, ila pong linapit king ginutang Yesu Kristo. Buryan nyo pong yapse kong mapila na mano, patungkol ka rin pong Saduceo. At nganapin po nitang introduction tungkol karela, ding Saduceo, ila ring maniwala king pamanyubling bebye, king resurrection, king afterlife. For them, our life is here and now. Inimuing biye, ala ng tutuking biye. Nyapin agpang po, karing pamagaral karing sa Saduceo, niyang panahon ng Yesus, nung ing kapaniwalanda, inimuing biye, ing karelang focus, king karelang grupo, yapin mo ing money, power, and control. During the time of Jesus, the Sadducees, o iting karelang focus, pera, upaya, control. Yapin po, anyang megumpisa ng menaral, tinuruing Ginoo, at no po karakaldeng tutuki kaya. At no po karakaldeng meniwala kaya. At no po karakaldeng taong minta king ginutang Yesu Kristo. Insisti winning. May bawas la ding tutuki maniwala karing Saduceo. Buri ng sabyan, ala ng pera. May bawas la upaya. Ala na naman, control. Nyapin, den kanong Saduceo, mumuna, ing focus da pera. Nanungno ka rin gawan ding na gana para mo king pera. King tutuman, king panahon tangin dakal pa Saduceo. Bakit? Agyudang gawan ni nga gana para king pera. Dempong babalitan tamong scammers, pyramiding scams. Nanungno ka rin agyudang maglokong kalupadang tao, bang kanita mo, mika pera la. Agyudang pamaglokwan, panekasan, bang kanita, manikwalang pera. Nalalawot. Wari po, nang minsan, kaluguran me pa.
ang bilis manghiram, pero nakakalimutang magbayad. At no po pa nga bilis mamanandam, pero ano kasakit, singilan. Modern Sadducees. Eta na naman lalaot, dahil po nga babalitan tamo, nang minsan makalungkot, nung nino pa rin ating pegaralan, nung nino pa rin atsuking posisyon, nung nino pa rin matas tamo lawe karela, ilapang kabalitang mapanako, ing panakawanda, daw man pera, pera noning gobyerno, pera tala, modern Sadducees. They will do everything just for money. Ing pisamban ning minsan maging biktimaya king makanyan, wari ating tandarandaman, ot naman ing pisamban pabinyag kamo manyingilya. Ot naman ing pisamban pakasal kamo, kamal na kisingel. At no po kareklamo po atang pabinyagla. Nang minsan pin po ating kumbininyagan, anyang laweng king binyagan ko, ay Ginoo ko magsalita ne. Sabi ko king ima, ot nga niye pa, bebinyaging ining anak yo. Father, kasi ho, magastos ho ang nagpapabinyag. Sabi ko, bakit ho ba? Magkano ho ba yung siningil sa office sa inyo? Ay hindi ho. Kasi ho, mahal yung handaan. Mal ing babayad king pisamban. Mal ing makaragdag. Itang reception. Magreklamo la po tang mamayad la opisina. Pero naman magreklamo, potang manyingil ni ing mag-cater. Potang manyingil ni itang ginawa kitang gown. Potang manyingil ni itang wedding coordinator. Potang painom la, karing bisita. Ala kang andan naman reklamo. Pero magreklamo la, potang mamayad la, king opisinan. My dear brothers and sisters, ing ginutang Jesucristo, o yaning tuturuna kay katamo. Our life here on earth is not all about money. Actually, pin po, deng madalas sasabi tungkol king pisamban king pera, detang mamie. Tayo mo pukot nan, ding mga ragul adodonate king pisamban, king parokya, ding sasaw talaga, ilareng emangwenta, kusalang babiye, kusalang dadake. Bakit uling baluda ating pamangailangan? Mantun kang dakal apostolate, yapining pisamban. Gagamita nala dening kayatinan to help, especially those who are in need. Money. Kadwa, power, upaya. Sabi gupin, yung panahon ng Jesus, burida, ilang keng upaya, ilang ating keng kontrol, ilang masusunod, o neng metreten la, anyang dintang yung Ginoo. Burida pa mo rin, ilang keng upaya. Ngini man pong panahon tamo, dakal mo naman pong modern Sadducees, na burida, at tsula pa mo rin, king upaya. Labisang puldas, pipasa-pasa da, ing asawa da, ing anak da, ing bayo da, makatakot la po, reng makanyan ataw. Ita mo pong potang milako laking upaya, bala mo matela. And they will do everything to stay in power. Beware of those kind of Sadducees o modern Sadducees in our time. Ing Ginoo wari, potang midinan kang upaya,
upaya ban sumuyo, ban magsilbi. Nyapin po makabilib po tangking parokya at ring senior ding manungkulan, kay ba't po tang ikwada na migsilbi na la, tuturudo rin kay nakan. Bangkanta apasa da karela, king susunod ila ring future leaders. Uiting tunay upaya, ating kang upaya, potang balo mong idake, itang balo mo. Uling balo mo datang ingaldo, maglele na ka, at ila naman ding sumuyo. Uiting tuturunan ng Ginoo. Kapatad, ika, nino ring tutokyan mong yan ding sa doseyo o yung ginutang Yesu Kristo. Sana, kinig maya pabalita kay katamong panagkat, yung ginutang Yesu Kristo, yung kay katang suywan, pakyapusan, at biyayan. Bangkanita tunepin, biras tamongan king biye, alanangga. Amen. Pakamalong kapatad, manalangin tamong timtim king Diyos, igpatamo, kapamilataning kayong anak Yesu Kristo, ibango nakatamo king kamatayan, kapamilataning upaya ning Espiritu Santo, katamong sumabi, Ginoo, dinan mo keng biye, alanangga. Ginoo, dinan mo kayong biye alanangga. Paraking kabilugan na iglesia ng Diyos, ketiking yatu, ban ka ring sabla ng galame, mipadalisayan niya at alang dungis king aldoning pamanyubling miye, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong biye alanangga. Para ka ring pamuntok ding sablang bansa, banketa maging karapat dapat lang tumayid, karing kapararang memalen, emu ban akam tanda, ing makayatong tula, nune baboning sabla, ban miraslaking pamanyublirang miye, ing makatuliran, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong biye alanangga. Para ka ring sablang miyasawa, banketa lawandaing karelang pamiyasawa, anting metong adalan, ning kabanalan, para king balang metong karela, antiwaring metong aawus, ay bat king Diyos, ban makitambayan kaya, king pamiparakal karing anak ning Diyos, at memalen, ning banwa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong biye alanangga. Para kaya katamong ngang makatipon keting makapadurot king altar ning Diyos, ban akit ta king banala pamakinabang, ing pihong diling dalan, ban miras king pamanyublirang miye, ring makatuliran, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kayong biye alanangga. Ginong Yesu Kristo, parati kang tapat ka rin kay kang pangako. Pagkaluban mo kaming grasyang manalig kay ka, at tanggap kay ka king komunyon. Banketa, ibangon mo kami king aldoning pamanyubling niye, at idala mo kay ngan king alanganggang ligaya. Anong no ka mabibiyat magari, manggaman, king alanangga. Amen.
Manalangin kay kapatad, baning kay katamong daon matanggap yara paring Diyos, ikpang may payang totoo. Tanggapan niya sanang ginuiting daon karing gamat mo, king kapurit kaligay ng kiyang lagyo, king kaya katangka sa plala ng mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang, tuturo mo kami kapamilanan ding kekang sakramento, at sasaupan mo kaming lalong maging kabangis mo. Inubog mo kaming magnasaking kalam ning kekang lugod, kapamilatan iting sakramento, saupan mo keng magkamit king lugod iti, at manatiling tapat king kekang dalan. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristo ginumi. Amen. Ingino manatili ke kayo. At kaya kanti mo, Yat nayo reng puso yo. makayat nano king Pasalamatan tayong ginawa, Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at maturi ding pasalamatan dangang parati at numan karinoy pa. Diyos nga langanggat lubos mayupaya. King lugon, ke kayang lelangan. At inyang mga intulid yang miparusan. King kekang pakalulu, ke kayang kinabos. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ring banmo. Mit mong kapag mulalan lang sa samba arapan mo. Ing siwalami magsan metong sana king karela. Kabang kakantaring mit mong tulay dalit ning kekang ligaya. At ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy king panibataning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampumi, pabanala mo sana dedingahing king ambun ning espiritu mo, ban para kay kami magawalang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bay ni daon ko sang loob, king pamaylasan at kamatayan, kinwaning tinape. Pepasalamat siya kay katpirasone, bingyen ne kareng kayang disipulo, nga na, kuanan niya iti ikongan at kanan niya. Iting kanakong katawan, amidawan, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan ginwaning kalis. Pasibayin pepasalamat keka, binyening kalis kareng kayang disipulo nga na, kuanan niya iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iting kanis kanakong daya, ing daya ning bayo talanganggang tipan. Abibu para kekait para karing sablang tao, banket ami patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan, kanako. Misteryo ning kasalpantayanan.
Inyangya ni gaganakan miyag pa, ing kamatay at pamanyabli ng may biya ni anak mo. Daramya kaya kating tinapening biyating kalis ing kaligtasan. Laing ing pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, mansumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king kaming ansanang misulo-sulo, king katawat daya ng Kristo, tipuna na kami ting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalagano king meto yato, ban mi ganap ya sa akin lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, Florentino kay kaming Obispo, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman di kabatan ming pepay nawan at maninayang subling miye, at ding sablang meya hunabiye, tanggapan mo nga sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gaan mo kengan karapat dapat magkamit king biye ananangga, ban kaya benang Maria, imberhen na induning Diyos, kaya benang San Jose, ing kayang esposo, kaya benang apostol at ing sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, puriyan nakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristo, kekang anang. King kapamilatan na kambenat kaya, ikpang may payang tutong, kagum ni Banal Espiritu, pupuriyan nakat parangalan, manggaman king alanangga. Anting beto nga paminya, ngeni maus tamo, kingig patamong at suban mo. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panon mi. Ban king kasagpaning kay kang pakalulo, para ti kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninahi kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kay kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, nating kayo payan, nating ligayo, manggaman king alananggo. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sana babalikdan ni kay kaming kasalanan, no nalawan ming kasalpantayanan ning kay kang banala kapulungan, at pamayapan may pampilungan nagpangking kaburian, ikang mabiyat magari manggaman, king alanangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo,
manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya kan timurin. Ipakita ang pungiling may kakanmetong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayo nga. Nyoing kordero ning Dios, ngeng melalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaw king apunan ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat igkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawa ng Kristo. Amen.
Manalangin kamo. Oy paming malugod, kabang tatanggapan niya ing sakramento ning pamisan metong, saupan mo kaming mibiye-biye, miyabe-yabe, king kekang pibale-bale, misasan metong king pusot kay sipan, aranasan mi sana ing kapayapan ay panaral mi karing aliwa, at pakamalan ing kapayapan at inggap mi kaniting Eukaristiya. Tinganaduan mi kabalatan ng Kristo ginumi. Amen. Diretso. Wala. Diretso na. Ingino manatili kay kayo. At kaya kan timurin. Bendisyonan ako maning Diyos, amay payang tuto, ingig pa, ating anak, ating banal ay Espiritu. Amen. Umayatanangan ngeni, king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos. Magrasyang bengi po kay kayungan.